Well, bore da. Good morning. If you have translation kits, now would be a good time to put them in. And hopefully you'll be able to hear what's said over the translation kits. Give me a thumbs up if you understand. Yeah, everyone hearing fine? If there are problems, there are the sets available if you need, I think, just about. But great, dyna ni. Wel, bydd y rhan fwyaf o'r oedfa yn digwydd yn Gymraeg, bydd caneuon ar gael rhan fwyaf yn ddwyieithog, ond bydd yr cyflwyno yn nes ymlaen yn cael ei wneud yn ddwyieithog hefyd, a byddai'n gweithio chi, byddwch chi'n gallu tynnu yr headsets mas ar gyfer hynny. Felly, chydig bach yn fwy cymysg na'r arfer, ond fi'n siŵr bydd popeth yn gweithio mas yn iawn. Jyst rhoi coeddiadau cyn i ni ddechrau te. Yn gyntaf, mae paned a cacen ar gael ar ôl y cwrdd bore yma. Plis aroswch, mae digon o gacennau a paneidiau ar gael i chi. Pnawn yma wedyn, mae gyda ni ein oedfa ni, oedfa Saesneg, am hanner awr wedi 4. Yna cwrdd gweddi dydd Mercher am 6, ein grŵp T ni, am hanner awr wedi 7 ar nos Iau. Ac yna y cwrdd yn ôl yr arfer bore dydd nesaf am hanner awr wedi 10 a hanner awr wedi 4 yn y prynhawn. Yr unig beth i ychwanegu yw bod ni wedi dechrau apel Wcrain ar gyfer yr Wcrain trwy y BMS, y Baptist Missionary Society. Mae hwnna ar gael trwy ein gwefan ni, felly ewch ar ein gwefan ni, mae'n rhwydd i ffindo. Os ydych chi teipio mewn Pennywell Caerfyrddin neu rhywbeth fel yna ar Google, mae'n hawdd ffindo. Ac ar dudalen cartref y wefan, mae'n glir iawn ar y top, apel Wcrain BMS. Dilynwch hwnna mwyn gallu cyfrannu os allwch chi. Wel, dyna ni, te newn ni gyflwyno ein amser ni mewn gweddi i'r arglwydd. Newn ni weddio. Arglwydd, diolch bod ni'n gallu dod ar ddiwrnod newydd ac ar achlysur arbennig eto i ddod i daddoli di ac i dygeisio di. Diolch arglwydd i fod ti yn dduw byw sydd yn ein caru ni. Arglwydd, wrth i ni ddod nawr, ni'n gweddio os gweli di'n dda bendithia ni. Plis symud yn ein plith ni, plis siarad â ni. Dyn ni'n gofyn hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, dyn ni am ganu yn gyntaf te'r emyn cyntaf. Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau yr India i gyd. Oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gydam Duw. So mor arbennig yw ein gwaredwr Iesu Grist. Wel, cymerwch sydd. Okay. Wel, bore yma, fi eisiau dechrau ni off, gan i gobeithio bydd hwn yn gweithio. Yn edrych ar stori arall yn llyfr Daniel. Nawr, wythnos diwetha, i rhai na chi oedd ddim yma, wnaethon ni edrych ar Daniel pennod 3.
Ac yn Daniel penod 3, mae 3 dyn ifanc yn cael ei gwthio mewn i'r tân mawr yma oherwydd bod nhw'n gwrthod plygu i Dduw. Nawr, pwy sy'n cofio enw'r 3 bachgen ifanc o wythnos diwetha, pwy bynnag oedd yma? Arbennig, Sadrach, Mesach ac Abednego. O'n nhw'n teenagers, pobl yn ei arddegau, oedd yn caru Duw ac yn fodlon plygu dim ond i Dduw a neb arall. Ac oedd hwnna yn wers arbennig i ni. Wel heddi, mae'r stori'n debyg, ond eto mae yna bethau gwahanol i ni ddysgu. Nawr, yn Daniel, erbyn hyn, mae Daniel y dyn yma yn tua 70 i 75 mlwydd oed. Ddim mor hen a hynny, right? Rhaid ofn bod chi'n 70 i 75 mlwydd oed yma, ddim mor hen a hynny. Digon o fywyd ar ôl, digon i fwynhau, ond eto, oedd e wedi bod yn byw bellach nawr am sbel. Am sbel dros ei fywyd, ac oedd e wedi dilyn Duw trwy ei fywyd i gyd. Mae'n dweud ar ddechrau Daniel, nes i sôn chydig bach am hyn wythnos diwetha, mae'n dweud ar ddechrau Daniel, adnod 1 a 2, bod Duw wedi gadael i frenin drwg, Nebuchadnezzar, i gymryd drosto gwlad Daniel a'i ffrindiau. Mae'n rhyfedd, nag yw e, bod Duw wedi gadael i hynny ddigwydd. Mae rhaid felly bod gan Dduw gynllun yn hynny. Bod e ddim jyst yn ddamwain, oedd e ddim bod Duw ddim yn ddigon cryf, oedd cynllun gan Dduw. A drwy fywyd Daniel, oedd e wedi gweld, gobeithio byddai'n dod lan nawr, dwi'n ddim i weld eisiau gweithio i fi, so os wedi... Falle bydd rhaid i Dafs fy mlaen i fi, sori. Bywyd Daniel, oedd wedi gweld 4 person yn dod yn frenin arno fe, right? Yr un cyntaf oedd Nebuchadnezzar, oedd e ddim yn neis iawn. Yr ail un wedyn oedd Belshazzar, oedd e ddim yn neis iawn. Y trydydd un yw Darius, y byddwn ni'n edrych ar ei hanes e heddi. Oedd e ddim yn gret chwaith, os fi'n onest, ac yr un ola oedd Cyrrys. Oedd e ddim yn lyflu chwaith, so ni ddim yn joio o brenhinoedd yma, ond dyna ni. Ond ni'n edrych ar hanes Daniel a'r brenin Darius. Nawr, os ewn ni mlaen, please, Dabs. Sori, fi'n gorfod dibynnu arno ti. Neu, allai sôn ffôn i felly, hang on. Falle neith i weithio gyda'r ffôn. Hang on. Na ni, mae'n gweithio nawr. Gret. Oedd y brenin Darius yn hoffi Daniel. Oedd e'n hoffi Daniel yn fawr. Oherwydd pob peth oedd Daniel yn neud, oedd e'n dda iawn yn ei wneud e. A felly oedd e'n rhywun handi iawn i'r brenin i gael o gwmpas. Ond, os chi'n sylwi ar y 4 person o'i gwmpas e, bobl oedd yn gweithio gyda Daniel, beth chi'n meddwl nhw'n meddwl o Daniel? Weithio chi beth o'n nhw'n meddwl ohono fe, ond nhw ddim yn hapus gyda fe o gwbl. Ond nhw'n meddwl bod Daniel yn chydig bach o... Os rhywun fan hyn yn teacher's pet, neu o'n arfer bod yn teacher's pet yn yr ysgol? Byddwch yn onest? Ni'n gallu dychmygu. Rhai o'n chi'n gwyn bach ar eich wynebau chi. Teacher's pet. O pobl eraill ddim yn hoffi mor dda oedd Daniel yn gwneud pethau, gymaint o lwyddiant oedd e'n cael. Ac felly o'n nhw'n grac, o'n nhw'n genfigennus o Daniel. A felly, dyma nhw'n dod lan gyda cynllwyn. Nid cynllun, ond cynllwyn. Plot, nid plan. Beth oedd y cynllwyn yna? Os rhywun yn gwybod beth oedd y cynllwyn? Beth yw cynllwyn? Chi'n gwybod beth yw cynllwyn? Rhyw fath o ti'n iawn o ran y diwedd, ond dyma be ddigwyddodd. Dyma nhw'n dweud wrth y brenin, Darius, ti yn really amazing. Ti yn frenin mor dda. Ti'n heiddi cael dy addoli. Ti'n heiddi fod pawb yn dweud wrtho ti mor arbennig wyt ti. A felly, i ni'n meddwl bydde fe'n dda os bydde pawb yn gweddio i ti. Dyle hynny fod yn gyfraith yn y wlad, fod pawb yn gweddio i ti. Ac os dydyn nhw ddim, fel oedd Iago'n dweud, yn ffair llewod. Mewn â nhw i ffair llewod. A just clarification, pan oedd un o fy siblings un fach, o'n nhw'n meddwl mae ffair llewod oedd e.
hynny yw rhywbeth o Lions Fair. Nid dyna beth oedd e. Quite the opposite os rhywbeth. Oedd e'n twll llawn llewod, jyst i esbonio hynny. Felly ddim yn lle chi eisiau bod. Felly byddwch chi'n hoffi bod mewn ffair llewod, ond nid yn ffai y llewod. Mewn geiriau eraill, o'ch chi'n meddwl bydde rhywun yn marw oherwydd bod y llewod yn mynd i'ch llarpio chi, i'ch bita chi lan. Felly, dyma sydd yn digwydd. Maen nhw'n perswadio'r brenin. Mae'r brenin yn mynd, o ie, mae hwnna'n syniad da. Fi yn reit special, fi yn reit da. Newn ni wneud y cynllun yna. Newn ni wneud cyfraith yn y wlad i ddweud fod rhaid i bawb weddio am 30 diwrnod, mae'n gweud, i y brenin a gweld sio mae pethau'n mynd. Wel, be chi'n meddwl nath Daniel? Chi'n meddwl nath e weddio i'r brenin a gwrthod gweddio i unrhyw un arall? Wel, na wrth gwrs ddim. Y diwrnod mae'r rheol yn dod mewn, mae'n mynd i'w stafell wely, a mae'n agor y ffenest, a mae'n gweddio. Mae'n dal ati, a mae'n troi at Dduw, a mae'n caru Dduw, mae'n dilyn Dduw, a mae'n gweddio. Chi'n sylwi rhywbeth arbennig yn y llun wrth i Daniel weddio? Be sy'n digwydd? Mae'n gwenu, mae'n hapus. Beth arall sy'n digwydd? Pwy sy'n tu ôl i Daniel? Pwy sy'n tu ôl fyna? Chi'n cofio pwy yw nhw? Felly bod chi wedi anghofio. Os ewn ni nôl 2 lun, edrychwch ar reina. Edrychwch ar reina. Mae'r bobl oedd wedi gwneud cynllwyn yn sbio ar Daniel, yn gwybod bydde fe yn gweddio, yn gwybod bydde fe yn dal yn caru Duw ac yn gwrthod derbyn y rheol newydd. A beth yw'r peth cyntaf maen nhw'n wneud? Y peth mwyaf rhwystredig mae eich brawd neu chwaer yn neud pan chi wedi gwneud rhywbeth o'i le. Be maen nhw'n wneud? Ie, maen nhw'n mynd i weid wrth y mam a dad. Dyna beth mae'ch brodyr a chwiorydd chi'n neud. Maen nhw'n weid yn straight neu yn yr achos yma, mynd i weid wrth y brenin. Darius, ni ddim credu beth sydd wedi digwydd. Mae Daniel wedi gwrthod gwrando ar y rheol newydd yma. Mae wedi gwrthod yn llwyr. Mae rhaid cosbi fe. Mae wedi gwneud peth mor ofnadw. Dwi ddim wedi gwrando arno ti y brenin mawr. Wel, oedd Darius yn drist ac yn grac, ond ddim gyda Daniel. Oedd e ddim yn grac gyda Daniel. Oedd e'n drist am y sefyllfa, oherwydd bod e wedi sylweddoli bod e wedi cael ei trico, ac oedd e'n grac gyda dynion eraill. Ond chi'n gweld, oedd e wedi gwneud cyfraith, ac felly oedd rhaid iddo fe ddilyn trwyddo gyda'r gosb. Ond cyn iddo fe hala Daniel i ffai y llewod, dyma fe'n dweud rhywbeth diddorol iawn wrth Daniel. Dyma fe'n dweud, bydde di dy Dduw, yr un wyt ti yn ei addoli mor ffyddlon dy achub di. Dwi'n gobeithio bydd dy Dduw di, yr un ti'n caru gymaint yn amlwg, yn fodlon peidio gwrando ar unrhyw un arall er mwyn i ddilyn, dwi wir yn gobeithio bydd fe yn dy achub di. Na chi ddiddorol? Ond mae'n gorfod taflu fe mewn i ffai y llewod, felly mewn â fe, a maen nhw'n cau top y ffai yma, yr ogof yma, a mae'n gorfod aros nes y bore i ffindio mas beth sydd wedi digwydd. Nawr, fi'n mynd i ddarllen nawr o adnod 19 yn y hanes, jyst i pwy sy'n cyfieithu i ddilyn ymlaen. Pennod 6, adnod 19. Dyma mae'n dweud wrthyn ni y bore wedyn. Pan oedd hi'n dechrau gwawrio y bore wedyn, dyma'r brenin yn brysio yn ôl at ffai'r llewod. Ac wrth agosau at y ffai, dyma fe'n galw ar Daniel mewn llais pryderus. Daniel, gwas y Duw byw. Ydy'r Duw wyt ti'n ei addoli mor ffyddlon wedi gallu dy achub di rhag y llewod? A dyma'r ymateb, adnod 22. Ydy, mae fy Nuw wedi anfon i angel i gau cegau'r llewod, a dyn nhw ddim wedi fy mrifo o gwbl, achos roeddwn i'n ddieuog yng ngolwg Duw ac yn eich golwg chi hefyd, eich mawrhydi. Oedd y brenin wrth ei fodd gyda'r newyddion. Dyna mae'n dweud wrthyn ni yn y stori. Felly roedd Daniel wedi cael ei achub gan Dduw, gan angel Duw, am ei fod e wedi trystio
yn Nuw. A mi wedi trystio beth bynnag oedd i ddod, bydde Duw yn gofalu amdano fe. Mae'n anodd credu nag yw bod Duw wedi caniatáu i hyn i gyd ddigwydd. Pan chi'n meddwl am y peth fel yna, mae'n anodd credu bod Duw wedi caniatáu i bobl fyw, yr Israeliaid a pobl Juda, cael eu cymryd yn gaeth i Babylon. Dyw hwnna ddim yn ei sens i ni. Ond dychmygwch nawr, bydde Daniel ddim yn Babylon, a bydde Daniel ddim wedi cael ei roi yn ffair llewod, ond i bai fod yn rhan o gynllun Duw. Ond oherwydd fod yn rhan o gynllun Duw, mae Daniel wedi cael ei ddefnyddio mewn ffordd arbennig iawn. Mae Daniel wedi cael ei achub, mae wedi profi nerth Duw mewn ffordd arbennig iawn. Bydde fe ddim wedi profi Duw yn cael cegau y llewod yn y fath ffordd, os na fydde fe yn y lle yna ar y pryd yna. Na chi beth anhygoel? Meddyliwch am hynny i ddechrau. Ond yn ail, i ychwanegu at hynny, bydde'r brenin Darius ddim wedi clywed am Dduw, ond i bai fod Daniel yna yn eu canol nhw. Bydden nhw wedi cael clywed mor rymus yw Duw a profi a gweld mor rymus yw Duw, ond i bai bod nhw yna yng nghanol y sefyllfa yna, yng nghanol y brenin Darius. Ac yn drydydd, i ychwanegu at y cyfan, chi'n gwybod beth mae'r brenin Darius yn ei wneud wedyn? Rhywbeth anhygoel. Mae'n ysgrifennu llythyr. Felly bod chi'n meddwl bod hwnna'n anhygoel, ond mae'n anhygoel oherwydd mae'r llythyr yma yn cael ei anfon at bob person ym mhob cenedl ar draws y byd i gyd. Pob person. Mae pob person yn cael clywed y neges yma. Fe eisiau chi feddwl am hynny? Pob un person yn cael clywed. Neu pob person maen nhw'n gallu cyrraedd. A dyma mae'n dweud, yn gyntaf mae'n rhoi o fath o heddwch a llwyddiant i chi, helo yn ein geiriau ni, falle. Ac yn gyntaf mae'n dweud i bawb sydd o dan ei deyrnas pawb mae ein frenin arnyn nhw, mae'n dweud wrthyn nhw, mae eisiau chi ofni a pharchu Duw Daniel. Ond edrychwch beth mae'n dweud am y Duw yma. Ac edrychwch beth mae'n galw'r Duw yma. Fe ydy'r Duw byw, a mae e gyda ni bob amser. Chi'n cofio wythnos diwetha, rhai o chi wythnos diwetha, o'n i'n siarad am Nebuchadnezzar, ac oedd e ddim yn galw Duw yn ein Duw ni, ei Duw nhw oedd e, Duw Sadrach, Mesach ac Abednego. Ond mae rhywbeth yn wahanol fan hyn gyda Darius, achos mae'n galw y Duw yma'n ein Duw ni. A felly mae'r Duw yma wedi dod yn dduw arno fe hefyd. A mae'n gorchymyn bod pawb yn sylweddoli pwy yw y Duw yma, ac yn plygu glin, yn cynnwys Darius ei hun. Fe ydy'r Duw byw, mae e gyda ni bob amser. Fydd ei deyrnas byth yn syrthio, fe yw'r brenin am byth, a fydd hynny byth yn newid. Mae e'n frenin ar bob un brenin arall, ar y ddeiar i gyd. Mae e'n achub ei bobl, ac yn gwneud gwirthiau rhyfeddol yn y nefoedd ac ar y ddeiar. Mae wedi achub Daniel o afael y llewod. A felly beth ni'n gweld fan hyn yw proses. Yn gyntaf mae Duw yn achub Daniel, yna mae Duw yn achub y brenin, ac yna mae Duw yn dechrau achub pobl ar draws y byd i gyd. I gyd oherwydd fod un person wedi bod yn ffyddlon, wedi gwrando ar beth oedd Duw wedi alw fe i wneud. A fi eisiau gorffen gyda hyn, un peth arall. Dyma'r ddau frenin, Nebuchadnezzar a Darius. Chi'n meddwl bod nhw'n heiddi maddeiant Duw? Meddyliwch am beth maen nhw wedi wneud. Maen nhw wedi gwrthod addoli Duw yn y lle cyntaf, a maen nhw wedi meddwl bod nhw yn werth ei addoli yn fwy na'r brenin. A wedyn, yn waeth na hynny, maen nhw wedi gorfodi fod pawb arall yn plygu glin iddyn nhw. Dwi ddim yn meddwl bod nhw'n heiddi maddeiant o gwbl. A chi'n gwybod beth? Dydyn nhw ddim yn heiddi maddeiant. Ond mae Duw yn ein caru ni, pwy bynnag ydych chi, beth bynnag i chi wedi wneud, cymaint, fel bod e'n estyn llaw i chi ac yn dweud, dwi'n fodlon maddau. Beth bynnag y pethau chi wedi wneud yn anghywir, mae Duw yn dweud mae maddeiant ar gael. Dim ots pa mor bell chi wedi mynd. Hyd yn oed rhywun fel Nebuchadnezzar a Darius. Ac felly mae hwnna'n rhoi hyder i ni nag yw e. Bod unrhyw un ohono ni'n gallu dod a plygu glin. Fe eisiau gorffen gyda 2 adnod i chi feddwl amdanyn nhw bore yma.
Yn gyntaf, yr adnod cyntaf yma sy'n atgoffa ni fod Duw yn achub, a mor syml yw e mewn gwirionedd i ddod at Iesu Grist. Mae'n adnod yn Rhufeiniaid 10. Os wneud i gyffesu a thwefusau, Iesu ydy'r arglwydd, a chredu'n dy galon fod Duw wedi godi nôl yn fyw ar ôl iddo farw, cei dy achub. Mae mor syml â hynny. Credu fod Iesu Grist yn arglwydd, yn frenin brenhinoedd, y Duw sydd uwchben pawb arall. Ac yna credu fod e wedi dod i'n hachub ni trwy anfon ei fab Iesu i'r byd. Hynny yw, bod e wedi anfon Iesu ac wedi codi Iesu nôl yn fyw ar ôl y meirw. Ac felly bod e ddim yn berson arferol, hanesyddol fel pawb arall, ond fod e'n fab Duw. Gewch chi eich achub. Ac yn ail, i'r rhai ohono ni sydd yn caru'r arglwydd, i ni'n cael ein galw i fyw bywyd yn ffyddlon. I fod yn ffyddlon i'r arglwydd, a dyma ein cysur ni a'n hyder ni, dyn ni'n gwybod fod Duw yn trefnu popeth lles y rhai sy'n ei garu, sef y rhai mae wedi galw i gyflawni ei fwriadau. Ar ddechrau bywyd Daniel, os byddech chi wedi gofyn iddo fe, wyt ti'n fodlon cael dy ddefnyddio mewn unrhyw ffordd mwyn i bobl cael ei achub trwyddo ti? Fi'n siŵr bydde fe wedi dweud ydw. Achos oedd e'n caru'r arglwydd. Doedd e ddim yn gallu gweld beth oedd Duw yn ei wneud, ond eto oedd e'n gallu trystio a bydde Duw yn gwneud hyn. Popeth lles y rhai sydd yn ei garu. Wel, dyn ni am ganu nawr yr emyn nesaf, sydd yn siarad am hyn, yn siarad am ein hyder ni. Bydd yr arglwydd ei hun yn mynd o dy flaen di, bydd e gyda thi, bydd e ddim yn dy siomi di, nac yn dy adael di. Paid bod ag ofn, paid anobeithio. Nawr, mae symudiadau, wel, dim symudiadau, mae claps i gael. Di hwn ddim i gael yn Saesneg, sori. Felly byddech chi ymarfer eich Cymraeg gyda hwn. Dwi ddim yn anodd. Ond mae'n mynd, nawn ni fynd trwyddo fe yn gyntaf i chi gael hang o'r peth, ond mae e'n dôn gron. A felly, os mae pethau mynd yn dda, nawn ni drial y dôn gron, ac o'n i weld sy'n mae'n mynd. Reit. Sefyll lan. Bydd yr arglwydd ei hun yn mynd o dy flaen di, bydd e gyda thi. Fydd e ddim yn dy siomi di, nac yn dy adael di. Paid bod ag ofn, paid anobeithio, paid bod ag ofn, paid anobeithio. Bydd yr arglwydd ei hun yn mynd o dy flaen di, bydd e gyda thi. Bydd e ddim yn dy siomi di, nac yn dy adael di. Paid bod ag ofn, paid anobeithio, paid bod ag ofn, paid anobeithio. Good, okay, mae'n eitha da. Right, so, dyma beth ni'n mynd i wneud. Mae e'n gweithio, fi'n gaddo. Bydd yr ochr yma, byddwn ni gyd yn dechrau off yn canu, a bydd yr ochr yma yn cario ymlaen i'r cytgan, ond byddwch chi yn ailadrodd y bennill gyntaf, okay? Ac o'n i weld sut mae'n mynd. Gobeithio byddwn ni'n gallu wneud e. A byddwn ni'n dilyn y music. Okay. Iawn. Bydd yr arglwydd ei hun yn mynd o dy flaen di, bydd e gyda thi. Bydd e ddim yn dy siomi di, nac yn dy adael di. Paid bod ag ofn, bydd e ddim yn dy siomi di, nac yn dy adael di. Bydd yr arglwydd ei hun yn mynd o dy flaen di, bydd anobeithio, paid bod
agon. Paid anobeithio, paid bod agon. Paid anobeithio, paid bod agon. Paid anobeithio. Da iawn, cymeros i. Reit dda, chwarae teg, ymdrech dda. Na fe, bydd y gan yna'n stuck yn eich pennau chi nawr am sbel fach. Wel, mewn munud, byddai'n gofyn i Carwyn a Sarah ddod lan a byddwn ni yn cyflwyno Arthur. Ond jyst cyn hynny, fallech bod chi'n gofyn y cwestiwn pam yn bod ni'n gwneud hynny? Pam yn bod ni yn dymuno bod ein rhieni ni yn y capel yn cyflwyno Arthur? Wel, cwestiwn da i ddechrau, cwestiwn da iawn. Mae oherwydd fod Carwyn a Sarah yn gyntaf wedi dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist eu hunan, bod nhw yn Gristnogion, maen nhw'n caru Iesu Grist. A maen nhw eisiau fod Arthur yn cael pob cyfle posib i glywed am Iesu Grist, ac i glywed am y newyddion da am Iesu, ac i blygu glin i Iesu Grist drosto fe hunan. Dyna pam maen nhw'n dymuno cyflwyno. Dyn nhw ddim yn cyflwyno fe fel Cristion, maen nhw'n cyflwyno fe fel un maen nhw'n dymuno i ddod yn Gristion. Maen nhw'n dymuno yn fwy na dim byd arall y bydde Arthur yn dod i nabod Iesu Grist drosto fe hunan. A mae hwnna'n wir i bob rhiant sydd yn Gristion yma bore yma. Allai ddweud yr un peth dros fy mhlant i, mae gen i 3 o blant a fy ngweddi penna fi drostyn nhw, yw bod nhw'n dod i nabod Iesu Grist fel arglwydd a gwaredwr. Nawr, pan ni'n meddwl am ein plant ni, i ni'n yn gyntaf yn gallu diolch i'r arglwydd. A ni eisiau dod bore yma diolch i'r arglwydd. Mae'r gair yn dweud wrthon ni fod plant yn rhodd gan Dduw, yn etifeddiaeth mae'n dweud wrthon ni, gan Dduw. Mae wedi'n creu ni, mae wedi creu ein plant ni, a mae wedi rhoi ein plant ni yn fraint i ni, ac yn anrhydedd mawr i gael gofalu amdanyn nhw, ac edrych ar eu hôl nhw nes bod nhw yn dod yn oedolion eu hunain. Mae e'n fraint, mae e hefyd yn her, mae hefyd yn anodd ar adegau, ond mae e yn fraint aruthrol. A ni'n diolch i'r arglwydd am y fraint yna. Felly yn gyntaf, ni eisiau diolch i'r arglwydd bore yma, bod e wedi rhoi plentyn arall i Carwyn a Sarah i ofalu amdano. Mae hynny'n beth arbennig, a diolch i'r arglwydd am ein plant ni i gyd. Ond sut i ni'n gwneud hynny? Sut i ni'n gofalu am ein plant ni? Sut allwn ni garu ein plant ni mewn ffordd sydd yn plesio Duw? Beth mae'n edrych fel i garu a trysori ein plant ni, gan bod nhw mor werthfawr? Wel, mae lot allwn ni'n neud yn dos e. I ni'n gofalu amdanyn nhw o ran trial i gofalu nhw rhag niwed a pethau drwg yn y byd. I ni eisiau caru nhw, i ni eisiau mwynhau nhw. Ond yn y pen draw, beth i ni gyd eisiau fel rhieni yw i ni eisiau y gorau dros ein plant ni. I ni eisiau bod nhw'n cael profi y gorau. Nid y gweitha, nid mediocre, ond y bywyd ar ei orau. Dyna beth i ni gyd eisiau gobeithio dros ein plant ni. A beth mae'n Duw yn dweud yn y Beibl wrthon ni yw mae bywyd ar ei orau yw bywyd gyda Iesu Grist. Bywyd yn adnabod Iesu Grist. Bywyd yn caru Iesu Grist. Bywyd o dan fendith Duw. Mae Iesu yn y Beibl yn sôn am ei hunan fel bugail. Ni yw y defaid a fe yw y bugail. A mae e'n fugail da i'r rhai sydd yn ei ddilyn e. Ond mae'n dweud wrthon ni yn adnod 7 o Ioan 10 ymlaen, felly dywedodd Iesu eto, credwch chi fi. Fi ydy'r giat i'r defaid i fynd drwyddi. Felly dwi ddim jyst yn fugail, mae hefyd yn giat, y drws, neu os hoffech chi i'r bugail fynd drwyddi. Lladron yn dwyn oedd pob un ddaeth ymlaen ni, wnaeth y defaid ddim gwrando arnyn nhw. Fi ydy'r giat, bydd y rhai sy'n mynd i mewn trwy o fi yn saff. Bydden nhw'n mynd i mewn ag allan ac yn dod o hyd i borfa. Mae'r lleidr yn dod gyda'r bwriad o ddwyn a lladd a dinistrio. Dwi wedi dod i roi bywyd i bobl,
a hwnnw'n fywyd ar ei orau. Bywyd ar ei orau. A dyma mae Iesu Grist yn ei gynnig i bob un ohono ni, a dyma mae Carwyn a Sarah wedi brofi drostyn nhw eu hunan. Bywyd ar ei orau. A mae hynny oherwydd eu bod nhw, ac unrhyw un arall sydd wedi dod yn Gristnogion, wedi profi Duw yn eu hachub nhw. Wedi profi Duw oherwydd fod e wedi marw dros 2000 o flynyddoedd yn ôl, wedi cynnig maddeiant dros bechodau ar eu cyfer nhw yn bersonol. A mae hwnna'n beth reit rhyfeddol, neu yw e? Beth bynnag maen nhw wedi wneud o'i le, fel y brenhinoedd Darius a Nebuchadnezzar, mae Iesu'n dweud, fi'n cynnig maddau. Fi'n cynnig golchi'r cyfan i ffwrdd, dileu y cyfan, a rhoi bywyd i chi nawr yn fadnabod i ac yn fanylu ni sy'n fywyd cymaint gwell na unrhyw fywyd arall. Yn bennaf oherwydd mae'n fywyd am byth. Dyw e ddim yn fywyd sy'n just yn para nawr. A dyw e ddim yn fywyd yn llawn pethau sy'n falle'n bleserus am dro, am gyfnod, a wedyn mae yna dip. Na, mae hwn yn lawenydd sydd yn para am byth. Dyma'r llawenydd i ni'n clywed amdano yn y Beibl. A mae pob Cristion, mae unrhyw un sydd wedi dod at yr arglwydd Iesu wedi profi hynny, llawnder bywyd newydd oherwydd fod Iesu wedi dod i fyw yn ein calonnau ni. A felly, gan mai dyna yw'r bywyd gorau sy'n bosib i ni ei gael, dyma'n gweddi ni a'n gobaith ni dros Arthur hefyd. I ni'n dymuno, i ni'n gweddio, i ni'n ysu ar yr arglwydd i dorri mewn a'i achub e. A'i achub e'n fian, fel gyda pob plentyn arall yn y gynulleidfa bore yma. A mae'n dweud yn Deuteronomium 6 adnod 5, car di'r arglwydd dy ddiw, ath holl galon, ath holl enaid, ath holl nerth. A dyma'r gorchymyn, yr wyt i'w hadrodd i'th blant, ac i sôn amdanynt pan fyddi di'n eistedd yn dy di yn cerdded ar y ffordd, a phan fyddi mynd i gysgu ac yn codi. Mewn geiriau eraill bod rhieni sydd yn caru'r arglwydd yn cymryd pob cyfle i rannu'r newyddion da am Iesu gyda'i plant nhw. Bod nhw i ddweud pob cyfle maen nhw'n ei gael, gymaint mae'r arglwydd Iesu yn ei caru nhw. Gymaint mae maddeiant ar gael. Gymaint mae yna fywyd gwell ar gael i bob un sydd yn troi at Iesu Grist. Ac i'w dysgu nhw, jyst achos bod nhw'n blant i Gristnogion, dyw hynny ddim yn ei gwneud nhw'n Gristnogion eu hunain. Dyw nhw ddim yn cael rhyw fath o diced i'r nefoedd, jyst achos bod mam a dad wedi troi at Iesu Grist. Na, mae rhaid iddyn nhw ddod ar ben eu hunain. Mae rhaid iddyn nhw ddewis dod a rhoi eu bywyd i'r Iesu. Ond i ni hefyd yn cofio, bod ni'n dymuno gwneud pob ymdrech, nid Carwyn a Sarah sy'n mynd i wneud Arthur yn Gristion. Dyw e ddim yn dibynnu ar pa mor effeithiol ydyn nhw, neu pa mor dda ydyn nhw yn siarad am Iesu Grist. Nid nhw sydd yn gwneud rhywun yn Gristion, nid fi sydd yn gwneud rhywun yn Gristion. Yr arglwydd. Yr arglwydd sydd yn achub trwy ei ysbryd glân. A felly mae eisiau ni weddio yn fwy na dim ar yr ysbryd i ddod ac agor llyged ein plant ni ac Arthur yn benodol bore yma i yr efengil. Mae hwnna'n rhoi rhyddid i ni wedyn. Does dim baich ar Carwyn a Sarah fel petai achubiaeth i plant nhw'n dibynnu arnyn nhw. A'r un peth i fi ac unrhyw un arall yma sydd â phlant. Mae'n dibynnu ar waith yr arglwydd yn eu calonnau nhw. Ond i ni'n cael y fraint o just agor y drws a rhoi cyfle i'r efengil i ddod mewn sydd yn beth bendigedig. Mae'n fraint aruthrol i'r Cristion i gael gwneud hynny. A mae e'n bwysig a fi'n gorffen gyda hyn. Does neb yn Gristion am ei bod nhw wedi bod yn y capel. Bydd Arthur wedi bod yn y capel sawl tro yn barod. Dyw hwnna ddim yn neud yn Gristion. Galle fynd i'r ysgol Sul, galle gael ei fedyddio pob math o bethau. Nid dyna sy'n ei wneud yn Gristion. Be sy'n wneud rhywun yn Gristion yw perthynas bersonol gyda'r arglwydd Iesu. Bod nhw wedi sylweddoli pwy yw Iesu a wedi plygu glin iddo fe. A mae hwnna'n wir i bob un ohono ni, nid jyst i Arthur, ond i bawb sydd yma bore yma. A fi eisiau chi, wrth i ni dreulio amser mewn munud yn cyflwyno Arthur i feddwl am hynny drostoch chi eich hunan. Bod ni'n gweddio hynny dros Arthur bore yma, i unrhyw un sydd ddim yn nabod Iesu Grist eto, dwi'n gweddio bore yma y byddwch chi. Fel dwi'n gweddio dros Arthur, dwi'n gweddio byddwch chi yn dod i adnabod Iesu Grist drostoch chi eich hunan hefyd. Dyna'r peth gorau allwch chi ei brofi
yw bywyd gyda yr arglwydd Iesu. Bywyd lle ych chi'n iawn gyda Duw. Bywyd lle mae wedi dileu eich pechod chi gyd, wedi clirio dyled ein pechod ni, a'n gwneud ni'n iawn gyda fe. Mae yna rhywbeth hyfryd chi'n cael pan chi'n dod yn Gristion, heddwch. Heddwch o wybod mae popeth fi wedi gwneud yn anghywir wedi ei ddelio gyda ge. Mae'n nghydwybod i yn lân. Nid oherwydd bod fi yn arbennig, ond oherwydd bod fy ngwaredwr i yn arbennig. Felly, wrth i ni gyflwyno Arthur mewn munud, plis meddyliwch, cyn bod chi'n gadael fan hyn, lle dwi'n sefyll gyda'r arglwydd? Beth ydy fy nghyflwr i gerbron yr arglwydd? A fi eisiau chanwch chi ddod a gofyn i'r arglwydd i faddau eich pechodau chi, gofyn iddo fe tyrd i fyw yn fy mywyd i ac i fod yn frenin ar fy mywyd i. Wel, dyn ni am ganu, ac yna fyddai'n gofyn i'r grefydd i ddod lan, please. Ni'n mynd i ganu wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dyfnder dangail oes. Pryd hyn, dwi'n dibrisio'r byd a'r holl ogoniant sy'n ddwy gyd. A mae'n siarad am sut mae'r arglwydd yn well, yn rhagori ar beth bynnag sydd gan y byd i'w gynnig i ni, wrth fod e'n marw dros ein pechodau ni. Nawr ni sefyll i ganu. Okay. Well, for this portion, you can take your headsets off. I'd like to invite Karen and Sarah and Arthur and Miriam up if she wants to come as well. And I think there are friends as well that they've asked to come up and stand with them who will pray for them afterwards as well.
Well, I'll try and do this to the best of my ability in both languages, but probably mainly in English. So, yeah. As we heard this morning, children are a gift, a heritage from the Lord, offspring, a reward from him, the Bible says. We thank God this morning for Arthur especially, for Miriam as well, but for Arthur specifically this morning, and the gift that he is to Carwyn and Sarah. This passage here tells us a bit about the relationship between God and his creation. I think it's wonderful. For you created my inmost being. You knit me together in my mother's womb. I praise you because I'm fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. Isn't that wonderful, knowing just how much God already knows Arthur, how much he cares. And we pray one day that Arthur will be able to say this for himself. It says in Deuteronomy, if it goes forward for me, there we are. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength. These commandments that I give to you today are to be on your hearts. Impress them on your children. Talk about them when you sit at home, when you walk along the road, when you lie down, and when you get up. And this, to some degree, is exactly what Karen and Sarah are committing to this morning. And so there's a covenant that we have as a church, where I'll ask them this question, and they will respond. Chi ymateb trwy ddweud einau trwy ras Duw ydym. By God's grace, yes. You can respond in whichever language you decide. I'll read the question in Welsh, but the translation is there at the top. Ydych chi'n gaddo gyda help Duw ar eglwys i ddysgu'r efengyl i Arthur ac i adlewyrchu esiampl Crist yn eich ffordd o fyw gan weddio y daw Arthur i adnabod Iesu yn arglwydd a gwaredwr. Trwy ras Duw ydym. I'd like to ask you all to stand, please, as a congregation. Now I'm going to ask you a question, and specifically these three here, because they have committed to particularly be praying for Arthur and to be seeking the Lord's will for him and the gospel. I'll ask this question in English, and then you can respond in whichever language you would like. Do you promise to support and pray for Karen and Sarah as Arthur is raised under the sound of the gospel, praying that Arthur would come to know Jesus as his personal Lord and Saviour? Trwy ras Duw ydym. Well, I'm going to pray, and then I believe these three, or a combination of these three, I don't know whether you've organised between each other, are going to pray as well. We'll remain standing while we pray. Lord, I want to thank you for Arthur. We thank you for this gift of life, Lord, and of a soul that is precious to you. And we pray now that you would bless him immensely as he comes to learn about and hear about the Lord Jesus Christ. And I pray more than anything, Lord, that you would open his eyes to the gospel. I pray this in Jesus' name. Amen. If you can come to the microphone and pray. Is it working? Yeah? Good. Good boy. Father God, we thank you so much for bringing Arthur into the world. Thank you that he is your creation, you have made him. He is special to you. Lord, we pray with all our hearts that as Arthur grows, he would learn to know your love, how much you care for him, the depths, the lengths that you have gone to save him. Lord, we pray that he would come to accept your salvation for himself, that he would know you deep in his soul, that you would work in his spirit to bring this about. Father, we pray for Cowan and Sarah that they would know your wisdom in how best to raise Arthur. Please give them the patience that they will need. Help them to pass on the love that they have known from you to their son. And Father, we pray for all of us who know and love Arthur, that you would help us to know how best to care for him as he grows. Lord, we thank you so
Great. Well, if you want to go back down again, we will finish by singing together. And we're going to sing about the gospel that we've just heard and praising God because of it. I cast my mind to Calvary, where Jesus bled and died for me. I see his wounds, his hands, his feet, my Saviour on that cursed tree. And then we sing, "Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore." Let's continue to stand and sing together. My mind to Calvary.
Felly Arglwydd, diolch i ti am yr efengil, diolch am fyddeiant pechodau, diolch am yr Arglwydd Iesu. I ni'n daddoli di, i ni eisiau daddoli di am dragwyddoldeb. Arglwydd, derbyn ein mawl ni, derbyn ein caneuon ni. Arglwydd, ti'n deilwng o'r cyfan. Arglwydd, derbyn ein bywydau ni, i ni'n ildio'n hyn yn llwyr i ti. Ac yn gweddio nawr y bydd Arthur a pob plentyn arall sydd yma, Arglwydd, ysgweli di'n dda, yn dy ras, yn dod i adnabod i yn yr arglwydd y gwaredwr personol. O Arglwydd, tostyria teg atyn nhw, plis. O Arglwydd, plis achub nhw. Plis tywallt dy gariad arnyn nhw. I ni'n dymuno, Arglwydd, i gweld nhw'n dod i dy garu di fel wyt ti wedi'n caru ni, Arglwydd, a wedi tywallt dy waed drosto ni. Felly, Arglwydd, plis symud yn ein plith ni. Er mwyn dy enw. Amen.